Abeegi ababaire nibaraara omu doomu ezi nibagira ngu boona babaire bari omu kibiina barikushoma nikwo kureeba doomu yaabo yaatandika kusya kandi nibagira ngu ebintu byabo byona bihiire tihaine eki baihiremu. Naanye ntungire okushaasha kuhango munonga ahabw'ekibaire omu ishomero ryaitu kandi nkaanye nk'omwegi orikuraara omu Moon House ekwatsirwe omuriro kandi eki turikuteekateeka ngu nigubaasa kuba gurugiriire aha mashanyarazi. Era niinye mperukire kusiba doomu egi ndikwinamuka omuriro omu kiraasi ezi. Omuriro tubaire twaheruka gumiza aba nk'emwe n'ekicweka twatendinga prep rooms zaitu but on a shock kuza kuba turi aho tuhurira abaana nibaija nibatugambira. Omwegi obandize kuhika kunuya reero obandize kuhika aha pureesi agizire ngu yaareeba abantu nabo bari enyima nibareeba meaning ab'enyima babandize kugureeba itwe tutakahikireho. Michael Mpora mukuru w'eishomero eri ahakaniise abarikugira ngu omuriro ogu gurugire aha mashanyarazi. Naagira ngu naateekateeka kuba hariho omuntu obatahiriire akakora ekintu eki. Steven Nsubuga rdc wa Rukungiri disiturikiti yaahika omu mwanya ogu kandi nk'ab'eby'okwerinda batandikire kucondooza. Ku by'amasanyarazi nitugamba nti at masanyarazi kubanga bagagyeko ate bwebagateseeko tewabaddeyo short circuit yenna nekitegeeza nti omuriro tegwavudde ku masanyarazi. Omu ku bambaara agamba nti yawuliddeko engeri y'okuwunya amafuta bweyayingidde bwebayingidde naye ekyo nakyo tukyakinoonyerezaako. Tutunudde ku fence netulaba nti at least waliwo obupanyas oba obugundi abantu webatera okuyita oba n'abaana benyini webatera okuyita. Omuganda omuriro ogutakamanyirwe ahi gukomookire gucwekyereize garagi ya pikipiki omuri Kiryatete West Cell omuri Hoima. Ebihwerekyereire nibibarwa omu sente ezirikuhingura miriyoni 15 kandi Bosco Byamukama mukama wa garagi naagira ngu bafeereirwe bingi. So mbaire ninsaba gavumenti etuyambe obu turikuba tuhikire omu bizibu nka binu kuba tukusasura emisoro, tukuheerera abaana, twine amalooni. Zibaire esaawa nga munaana za mukiro, mbaire ndi aho ahari ndinde entebe ezo, nyarora omwika guri gwingi ahaiguru hanu aha nju egi, nyayehabuza kiki ekigwire enyima y'enju oku. Byamukama yaashaba gavumenti hamwe n'abeebembezi okubairukangirira. Nti buri muna Uganda mbere akari, kya reero kyange nyenkya kyawe. Otarora ngu kya reero ninyowe nkirimu okaseka, baitu manya naiwe nyenkya kikukora ki? Kikukubaho. So nkusaba obuyambi. Gashakwa Dan Basibye na Nuwagaba Ambrose Katoto.